Kalian konten kreator wajib banget punya sound effect kayak gini. Kayak gini, atau kayak gini. Masih banyak banget sound effect lainnya yang pasti kalian butuhin. Nah, cara downloadnya itu gampang banget. Gak perlu cari di TikTok, di YouTube, atau pakai aplikasi apapun. Buat kalian yang belum tahu caranya, save dulu videonya biar gak lupa. Langkah pertama, buka aplikasi browser kalian. Kemudian, ketikkan My Instant pada kolom pencarian. Tap website yang paling atas ini, kemudian pilih sound effect yang mau kalian download. Ada banyak puluhan bahkan ratusan sound effect yang bisa kalian dapatkan secara gratis. Untuk mendownloadnya, silahkan tap bagian captionnya ini. Lalu pilih download MP3 yang ini. Jadi gampang kan? Semoga video ini bermanfaat. Follow for more tips.